Coucou les amis, tey nag moom poulet grillé au feu de bois laa leen indil. Suivez-moi, ma wan leen nan laa koy toggee à ma façon. Voilà le poulet bien mariné. Je vais ajouter un peu de beurre pour que ça soit plus doux. Et voilà, notre poulet grillé est prêt. Merci de me laisser vos commentaires en bas. Vous pouvez accompagner ça avec du thé à la menthe. Et voilà, c'était tout pour aujourd'hui. Merci de vous abonner pour de nouvelles vidéos et astuces. À très bientôt.